logi tongo nang ni. Nono bisas khaise. Ani ang kono rao ha. Nwng tamo? Hakida nwng kha. Nwng ye yong ba. Bwsana ni bagwi nwng bihik bwsano hamjak. Nwng ye yong ba nwng tamo? Ha? Bihik bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da? Tamni kha. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui manya. Nini o boksa buksa kwrwi, nini abo 2 number kok se. Tamni kunia kunia thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Paimani hwnkhe ani para hwnkhe Khumulwng Horimongol para. Hwnkhe chwng sopaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkha khe chwng nogono phone call khlaikha chini waijwk okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30 somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe khe receive khaikha hwnkhe chini samoni thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narenbari o da naikhe yang bo jaga chwng to saimanya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo hai khe hamjaknai tongmani chwng to saimanya. Hwnkhe abo hai khe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jompui o sipung. Hwnkhe bini bibi okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jompui Bonkumari Giri Chandra para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng tobo gana ba saimani tongo Giri Chandra para. Hwnkhe phaikha, phai nuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasku sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkhe aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jompui PS ni chini oroni Boro babu bo tongo, bo soho khlaiwi nio, borok bo chwngo naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkhe borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok hichang se tonglaimani jinis bwsairok biyang thang hinwi oroni borok rokno swngmani saimanya gwja hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk bono bo sao borok bukhung se tongo hwnkhe buma bupha lasa hwnkhe buma bupha kwrwi phu tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi buma bo kwrwi hwnkhe kwtangwi nijini borok bahai suicide wng tongma ba saimanya wngwi bo bahai khe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle bo buthaiya hwnkhe khe bo judi se kunu khaima kwrwi hwnkhe khe bo tini spot o tongna nango nijini logi borok thwimani. Obo hai khe bo ekdom bihik hinwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo hai khe romjak thangna rwngba. Tar mane no bini o jaga bo duisi, bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo hai khe cylinder rima khoba. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya. Emni friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijakya khu? Kaijakya khu. Hwnkhe taklai kaijaknai iko wahanok borok tabuk wakrok akrok pai rilaiwi ukulaiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi kha hwnkhe chwng wak ukulang thang bosoro kailaina hinwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khwnamani hwnkhe chwla swkango obo hai khe kaijaknani hinwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwiwi kako. Tak bo system ni system wng thangkha. Oro gana gini o chwng phai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ajoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo nijini kok khai hwnwi chwng murder case khlai khe, hwnkhe tabukno phaidrop Jompui PS ni. Bono butharo hwnwi? Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe Ajoy khe boro? Ajoy tabuk Jompui PS o. Lock-up o dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Samir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nang khe? Bwrwini bini mua. Mane kha ang ba Horimongol o tongo to. Hwnkhe chwrai rogo bahai wngmani bo ano khobor khaiya. Borok tai ang Naran Karimni se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bai to aro hamjak thango. Hwnkhe bwsarok aro tongkha tabuk. Hwnkhe ang bwsarok omtwi wngba bo siya. Sabo saya bwsarok bo, bwsarok borok buma buphano sana ba. Hwnkhe miya prai 12ta haio ano call khaikha bai, ani bai ADC o tongnai. Khumulwngo tongnai ta. Mane, Samoni tamo wngkha po hwnwi sao, hwnkha khe chwng to thuya ko, ani bwsarok dogano, dogani phaiya sak thuya bla. Hwnkha khe ani bwsarok dogano phaikha hwnkhe ang bwsano saka. Ni mwnai tamjani wng thangkha po, thwikha po. Hwnwi samani tomok chai thangkha ani bwsa bo. Hwnkha khe tamoni amtwi wngkha. Hwnkhe chwng tabuk thanai ah jaga o Bonkumari o pho ni mwnai tabuk. Hwnkhe ni mwnai chwng ayang hai tong pho. Chwng borok bai baksa thanai. Hwnwi hwnkha khe ang gari nai phaikha ta. Hwnkhe oro chwng kwthwi simi se nuk phaio. Bwsarok busuri chwng kunu phano nuk phaiya. Aphuru khe twlang se thangkha po thana o. O chwla no ta. Acha, bwsai khe tamoni bagwi bihik no omo hai khlai kana? Chwng saimaya ta, buda bukha, mane khe tamjani wngkha chwng bo saimaya bo. Chwng bwsaino bo nuk phaiya, kwthwi simi khaisijak nuk phaio, rukutu bai. Aike rogo borok kok bangma rogo tong. Aike rogo bai kok no, no, no. Ta banglai abo to chwng bo saimaya. Banglai mani no tongna, bagwi da hai rok wngna. Chwng bo saimaya, ani bwsa bo ano call khaiya, buma buphano bo borok call khai sana ba. Tabo norok wansuk mankhe bwsani bwthar kam hai kana? Bwsani bwtharo, pura bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bokhorok do man. Bithi bokhok to chwng abo horo to kuno chwng saimaliya. Bo ma hai khe nuk phai nini bwsajwk. Nini bwsajwk da? Ani ang bainajwk. Nini ang bainajwk. Bini buma bupha kha kwrwi da? Kwrwi, bupha tongo. O bwrwini. Achaisong koijona bini? O bwrwini. Kwtham khorok bwrwi tongo. Khorok bwrwi. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi. Kaijak yaui no oro tong phaigra kha. Oro tong phai po, ang bo khwnaya ko. Miya mo hai gothana wngkhe se tabuk oro sok paio, saimaya ang bo. O nogo khorok bwswk tong? O nogo khorok bwswk tong chwng saimaya. Abo saimaya. Saimaya. Or kebo guardian kwrwi da chwla ni? Kwrwi pho, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi oro. Borok khoroknwi do tong o jaga. O chwla khe tamo rok khlai? Chwla kunu khaya na bwla. Computer typing ta tamjani khai pho. Nwng khe bwrwi ni tong kwlai? Bwrwi ni bini moisu gwnang. Moisu gwnang.